Hi vlog, welcome to my guys. Shutdown nga LDR, lockdown relationships. Adik-adik mau makan mana sini? Kita jarang buat bareng-bareng. Udah. Asal ada kita aja. Asal ada aku sebenarnya. Kami hari ini jadi tour guide. Mau putus baunya. Soalnya dia bawa air. Kita mau sholat dulu. Kamu mau sholat? Iya. Kamu sholat? Enggak. Kamu sholat ya? Oke, aku yang nggak sholat berarti aku di sana. Oke, kita berdua, sisa berdua nggak sholat. Sisa berdua. Coba dia. Keluar vlog. Ini balik kamu. Bukan vlog. Kamu dulu. Ada lagi. Pun pegang pun. Mama, ayo lah. Pindah kemana dia pindah? Tahu banget yang punya burung. Marah dong dia. Lemon. Lemon jangan marah-marah Lemon. Aku sudah tak marah. Okay, fine. Aku di depan dong, aku di depan. Tuh, ada nyaut tuh. Udah, Pak. Flamingo. Oh iya. Tahu nggak kenapa dia nggak warna pink? Tahu nggak kenapa dia nggak warna pink? Kenapa? Berarti dia lupa gua kenapa. Dari Angsa. Adek jangan mendahului dulu. Lihat guys, di depan kita ada. Hai. ini lupa aku namanya nih. Ini. Ini burung ini kan yang pesawat.
Begitu jalan ya kak. Ini ceritanya kita di sini dulu. Oke, Mahara duluan sebagai Sarijal Mahara. Ini oke ya. Dia masih berpikir tuh ada caranya. Aku sebagai laki-laki berbalik. Oh my god. Coba lu lewat-lewat aja lu. Coba. Itu ada burung sana. Iya. Apa kak? Itu sebelah sana ada burung. Ini keren sama tua. Ayo ke sana. Mata nggak mau megang kakak tua. Kakak tua. Cadarmu Aisyah. Itu kakak tua, kakak tua. Terbang. Gue takut. Iya banci. Apa coba? Burungnya terbang. Free fly, beneran free fly. Beneran free fly itu. Kopi kasih foto ke mana? Gue takut ya. Itulah ngasih makan burung di rumah. Gak berani ya? Kita naik ke atasnya pakai eskalator aja. Atas apa lihat tuh? Gak tahu. Pemandangan. Itu fotonya bisa difoto tuh udah jaya. Oh di kanan gitu ya. Tiga, satu, dua, tiga. Yuk pulang yuk. Kalau pulang bisa nggak? Foto ini. Kamu coba yang ini dong kak, di tangan boleh nggak? Biasa banget ya. Saya biasa banget ya. Kak saya biasa. Berani ganti. Kak saya biasa. Tolong. Gimana sih mau? Udah kak. Alhamdulillah rabbil alamin. Wah. Mau boleh. Oma. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Jangan sih. Kita mau nyobain nak. Kita mau nyoba. Oh paro. Kayaknya dia deh kamera depannya. Joni. Bukain belakangin aja. Baik.
Dia maupun kan kepo tapi takut. Ayo joget lagi. Kamu bukan naik ke kepala. Ma, dekatin sini, dekatin ke ama kami. Di mana? Berdua. Malu. Dia lihat dia ama deh. Ini burung apa? Nah, kamu mungkin minta makan sama dia ya. Tadi tuh kamu gini. Akhirnya dicari lo. Beda jenis tapi yang mirip. Oh, berantem. Nggak boleh. Ini kakak tua. Mana pakai HP? Emang udah berbalik dia. Kenapa dia mau? Karena tahu yang dapat dari kampung. Udah biasa. Jani, hello Jani. Joni kalah mana Joni? Joni sini sama aku Joni. Sama Bang Maharet. Sama aku yang cool ini. Ya Allah. Tadi dia minta. Gak usah kasih. Taruh tuh tangannya nggak taruh. Joni ini pada habis John. Akrab banget Jon. Joni santai. Iya nih Joni. Apa sih? Pelan amat pun. Udah jangan terbang Joni. Duduk gitu mah. Makan. Apa yang mau dimakan?
Happy lu nih. Ramah nggak bang? Ramah nggak bang? Ramah nggak? Oh, dia mau show dulu. Panggil kali ini bersama Bobby and let's go. Kita sama-sama mengoperasi menggunakan dengan Oke, ditahan kakak sampai maghrib. Beneran sekaligus. Oke, kita langsung panggil tidak bersama Bobby and let's go. Ini dia pengoperasi dan Bobby. Baiklah guys, vlog hari ini tutup dengan kelelahan. Mereka juga lelah. Paling paham aku, tua jadi satu, belah hati aku mau maju tapi tinggal tunggu waktu. Rasa